Muy bien, hermana Carla, buenas tardes. Gracias por el recibimiento de este radio, hermano. Waliki, hermano. Quiero hacer comunicado. Ya. Hermanos, hermanas, todo Bolivia, hermanos a todos mayores, hermanas. Jichha tarde comunict'anipxama, hermanos, yaqhipaxa, walillakita jikxatasipallat ukhamjama amuyasi. Pero, hermanos, bueno, dignidadax chhaqhaniw ukham comentapxixa, yaqha paralelonakaxa, janiw ukhamäkit, hermanos. Ukaxa Constitución Política del Estado, ukan qillqantatawa, janiw chhaqkaspati, gobiernoxa, periódicot anunciaxarakiwa, janiw chhaqkaspati 2025 nada, ukax janiw kunas chhaqkanit ukax, hermanos, solo, hermanos, reclamatäskixa incremento. Ukax anchhitax reclamatäskiwa, kimsa mar jilaw jan incremento utjkit actual gobierno Catacora janiw kuns incrementawayxiti, adultos mayornakat armasiñ munxaraki, hermanos, hermanas. Entonces, ukaxa, como dirigente departamental de Adampaz, reclamatäskiwa, sigue luchaskiwa en pie de la lucha. Ukaxa parlatäniwa 2025, aka qharüpuru aka mara 4 tukxarakini, ukan parlt'atän, hermanos, entonces, ukanxa mayorux apasiwa nacionalmente. Potosí, apaptwa 27, 28, 29, apapta entrevista nacional, ukan apsunapxaraki pronunciamiento utjiwa, ukanxa confirmación anchhax rascamente informt'anawaya, ukanxa liyt'asiniwa, en el ampliado entrevista departamental de La Paz, nayawa ampliado convocaskäxa para 16 de enero. Hermanos, ancha ist'awaykapta aka información, 16 de enero, khititix jan ist'ki ukanakaxa, awiskipt'apxam, informexa interesanteniwa, informe anual. Nanimaraxa ukchurxawa informe kuna actividadnaks utji ukanaks mayatipxarakiti. Yaqhipaxa comentixaki janiw kuns dirigente departamental lurkiti, kun ukhamanak parlapxix, entonces, janiw ukhamäkiti, hermano, trabajo actividad utji, más bien jichha mara, ampliado ukanak uñjxañän, hermanos, hermanas, entonces, jall ukawa informe, jichhkat informanipxsma, 16 de enero ukax ampliado apasxan ukan q'al informatawap taqi mayni asociaciones, provincias, municipios, 87 municipios, anchhax 20 provincias, ukhampacha ukankapxañpa comunicatapxarakitu radionkarakiniwa, entonces akan radios comunict'ayarakiwa, entonces, hermanos, uka informex, hermanos, hermanas, adultos mayores, tranquilo nomás, porque yaqhipax janis kuna actividades dirigente no utjaspa, más bien actividad utjaskiwa, hermanos, ukan informen, claro, jumanakar qhansxapxama, bajo con papel. Jani parlañakis wakiskarakit, papel uñjasiñan, ukanak liyt'añan, ukanak verdad, jumanakas uka queríapxarakit, hermanos. Incremento, entonces, ukax anchhitax lurasksnänwa, kunanaks gobierno atacasksnäna, pero aka problema, jumanaka uñjaptawa aka problema de la política, uka jupanakax luchaskpan, ukampixa, política horas mitiskaspa, jall ukhamjamaw parecirjamaxixa, adultos mayores, adultos mayores, ukax janiw político ukit, hermanos. Entonces, jall ukax son muy aparte, chawkanaka calmaskiwa, ukat jiwasax jan istxarakiñän 2025, pero ukham satawa, gobierno correspondencia papelanakas churataraki, Ministerio de Economía, todo, taqi jupanaka yatipxi, entonces, 2025 ariñän, hermanos, ampliado, sum acuerdo, jumanaka kunjam palabra mayapxarakchita, jall ukanaw, hermanos, parlakipt'awañäni, hermanos, tranquilo nomás, hasta 16 de enero, ukan informataxapxäta, ukat mä posición tomawaxarakiñäni, jiwasax amtäwi utjarakiniwa, ampliado, hermanos, jall ukaspa informe, hermanos, de los nueve departamentos ka acuerdo utjki ukaw informasirakini, hermanos, a las 20 provincias, 87 municipios. Trukt'atapxtawa, taqinipiniw asistiñäni ampliado 16 de enero, hermanos. Kawkhansa apasin uka ampliado? Apasin ukax apiriktan ukan anchhitaxa, en Gobernación del Alto. Ah, Campo Ferialan. Campo Ferialan, jall ukan apasini, jumanaka yatipta jutirïkaxa ukanpin aptan, pachpan apasini, hermanos, entonces Campo Ferial, jan jutirïkapxsta ukanakaxa, akax niya cuarto ampliado, akax anchhitaxa kamaranxa, entonces, ukar jutapxäta, hermanos, desde las 9 hasta en conclusiónkam. Jall uka oficinax rukt'at gobernación oficina mayt'askirikista atampas jani oficinanïkiti, entonces, jall ukhama ukanaks parlakipt'awarakiñän, taqi kun parlt'awañän, hermanos, anchhitax, hermana Carla, permitirikista, entonces, pues, yatirakiwa, entonces, pues, yanapt'arikistana comunicaciones, hermanos. Jall ukaspa informe, hermanos, hermanos. Ichaxa, hermano Benjamín, pasiri domingorux waliwa, achachila awichunakar recintos tuqinakar purt'away, recintos de votación tuqinakan, kutpanakan, janiw mä obligación ukax utjkänti, janicha, sarapxañanaka, pero maranxa elecciones uka phuqasiskakini, ukat, ukatakis wakisirakiw amt'ayañ jupanakarus, janiw obligatorio ukhamäkit sasin. Sí. Nayax rent kurwasiraxay sarañaxast, apsusiñaxapiniw uka carnet de sufragio o certificado de sufragio sawayapxi, kamst'awaysnasa, amt'ayawayañän, hermano Benjamín. Hermanos, hermanos adultos mayores, ukaxa normativo ukaxa reglamen utjiwa hasta 70 años, uka 70 markamakiwa asistiñap, ukat pasatäkaxa, janiw juchäkit, jan sarkapxta ukas, tranquilo, jan llakisipxamta, hermanos, jall ukhamaw normativo mistu gobiernotxa, entonces janiw kuna llakitäki sarkapxtaxa, no importa, walikiskaraki. Jan sarkapxtas uka usutas utjaraktan, jayan provincianakanktan uka janiw alcanzatäk juchata sufragio, ukanakax walikiskiw, jan llakisipxamti ukax hasta 70 años, ukat pasatäkax janiw kuna llakïkis, hermano, jan sarkapxtas, votkapxtas, walikiskiw, hermanos. Jall ukarakispa uka jumanakar comunict'äwix, hermanos. Janiw obligatoriokit saraña. Janiw obligatoriokiti desde 70 a 80, janiw ukax obligatorio. Saririkax saraskarak voluntad, claro. Jan saririkatakis janiw ukax obligatorio, janiw utjkit normativo, hermanos, hermanas, ¿ya? Walik, sí, ukhamax, hermano Benjamín, jallallt'añan taqpacha tiyunak tiyanakaru, khitinakas ukhamata votom chimpur sarapxix, ukat certificado de sufragio, yaqhipanak inas jan yatkapkarakstanti, akaxa certificado de impedimento apsuni sasin janiw wakiskiti, jumanakax 70 maranit alayaru, ¿janicha? 70 maranit alayaru, jumanakaxa achikt'atapxapintaw. Jichha hermano Benjamín, kunjamakis markachirinakaxa, jilïr jilanak kullakanakax ñapi namt'at utjaway, arsusawapxan pasirunakan rentax irxatt'atañapaw, taqikuna kasta productos de canasta familiar ukanakaw jilxattawayx sasin, uka amtanakat jumanaka sarnaqasawapkaraktat, ¿janicha, hermano Benjamín? Sí, hermanos, hermano Carlos, ukaxa anchitaxa jiwasanakaxa sintiptawa, porque 350 katuqayatan ukax qullqiskanpi, cha jichhürux, janipi qullqjamäxiti, jani ukhas arus, qawqhas cuesta, ukanaka mayasxapta, entonces ukaxa sarnaqataskiw, jall ukarakiw nacionalmente parlakipäw Potosí utji, uka informe utjani, janiw tijatäkit ukax sañäni pie de la lucha, estamos estado de emergencia, ukhamaw amtasnawayxi Potosí, entonces, ancha adultos estado de emergencia, ukat ninkhar saskayätwa, ukanakar ancha políticonakax bloqueaski, mä jiwas ukamp juntuwaxsnax, ukax políticar uñt'atikiyasnapï, janiw jiwasa políticoktantax, hermano. Más bien, uka políticonakax dirigiñaw akan utjiwa, desde 60 años, ex dirigentes, ex ejecutivos, nayasa ex ejecutivo de la provincia, ukanakax más bien actual ejecutivonakax dividisxapxi, payalt'axapxi, uka janiw walkitix, adulto mayorax jichhakam janiw t'aqxtañpäkit, es la unidad, unión hace la fuerza, jall ukañpaw, hermanos, entonces, ukax sigiw sarnaqataski, hermanos, yaqhipa jall ukampi saptax, janiw akax juntu uka políticonaka marchxañän sapta, ukampi janiw kustkaraksnat, jiwasax chiqa ukanaka niya tukchinxa, jiwasa yaqpin utjañänax nacionalmente 1.300.000 ukhatanwa adultos mayores. Departamentalmente 25.000 adultos mayores ukhatan La Pazakix. Entonces, hermanos, ukanakax suma registratawa. Entonces, ukanxa, hermanos, jiwasaxa, chaq sum, ukat 25 tuki anchis están ukan, parlakipt'awaxñäni, siguiw sarnaqataski, jumanakax janiw dirigente jaytjatäkiti, ukatakixay jumanakax designapstax, entonces, para adultos mayores defendertak uka justicia, por ejemplo, de las justicias. Ukaxa Ministerio de Justicia, jiwasatak janiw utjkiti justicia, qullqinïkaxa juicio ganaski. Jan qullqinïkis jachañjama, hermanos, porque jani adultos mayores awkinak taykanak, jiwasa ukhamaxtan, ukanakat uraq aparxapx, wawanakas aparx, vecinonakas aparx, ukanakas janiw utji, ukanakas sarnaqax, ukanaka informe, globalmente información, Municipionakasa anchitaxa 87 municipios apawan utjatanakax. Janipi churkantix a los adultos mayores. Ukaxa arreglataxa bajo Ministerio de Justicia, correspondencia, sapa mayna 85 municipio, alcalde municipal uka utjiwa. Jupanakas conscientenakixiw, yaqhip municipion jani asociación utjarikitna khitirus churxäsarikip alcaldex. Entonces, ukax ukhamäpacha, entonces, ukanakax chaphuqasxaniwa, ukax qawqhas suma mistut papelanki jani ancha verbalmente, ukhamaw jiskakitnax uñist'ayäwa, papelax ampliadonas uñist'ayäwa, ukhamanaka phuqhasiña. Yaqhip phuqhasis municipio jani todo, yaqhip municipio phuqhaskax walikiski, hermanos. Ukanakax actividad sarnaqataskiw, hermanos, ukan credencialnakas churtaskaniwa ukaxa, entonces, taqikunas favorable tañsa, uka ancha yatipta jumanakax luzat, sumat ukanakax favorable utjaski, ukanakax yaqhip jan conseguipta ukanakas phuqhasini municipionakan. Así es, hermanos, ukhamaw parlt'äwix uk comunict'anasma, jan llakisipxamti, tranquiloki. Entonces, ukanakax luchax siguiski, ichas siguiski, janiw sayt'kañänit hasta mientras actual gobiernox incrementawañpapin, hermano, janiw ukhamak sarkas, marakix chixay ukax, primer pachatpi ukax uksatpa, kunasati gobierno mantki ukax reclamani uka anterior dirigente, janiw reclamkatantix, nayax ancha abril 94, ticha maraskas, ukhatakitay, ukat janiratu kunas, ukat pero reclamataski sigue, leynakas apsutariki, ley departamental ukas utjiwa, Kimsa departamentonak utjatänx Bolivia pachanx, nayax apsuwaxt ratukan sas ni marakis apsuwaxt ley departamental, ukan mä consejo formasxani en la gobernación, ukax arxatxistaniwa adultos mayores, ni kawkhanan adultos mayores, ni municipios, ni kawkhan ni diputados, ministerial, ukanakas armatapini, chanzas adulto mayor parlxapxi, entonces, hermanos. Jall ukham walikiw sarnaqataski, hermanos, ukan informe utjani globalmente, informe anual actividades, hermanos, del 16 de enero, hermanos. Jall ukaspa informe, hermano. Hermano Benjamín, muchas gracias. Taqi chuymaw jallallt'awaysman purt'anitamat, akharunaka. Gracias, hermano Carla. Waliki, muchas gracias, hermano. Bien, gracias también, hermano Carla, por recibirme esta información, hermano. Waliki, muchas gracias. Gracias, hermano.